Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Tsis hais koj nyob rau lub teb chaws twg los yog ces ntuj twg, thov koj laug zias lub me sij hawm thiab lub caij nyoog los nrog kuv koom mloog txoj me dab neeg tub ntsuag tus tub lub siab ntawm no. Tham txog ces los los lub kua muag tas zog thiab. Ces txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab lub caij nyoog ces kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Ces txawm nyob los rau hauv ib lub zej lub zos no lauj, mas lub zej lub zos no yog ib lub zos uas tseem muaj hav zoov hav ntoo tej loj loj tas zog thiab muaj muaj dab muaj tsov lauj. Ces nyob los rau hauv lub zos no ces txawm muaj ib tug me tub ntsuag tub ntsuag lauj, nws lub neej txom txom nyem tas zog. Ces nws kuj dai txiv hlob thiab txiv ntxawm lawv tej qab vaj sib taug nyob xwb. Mas tus txiv ntxawm thiab tus txiv hlob no mas yeej tsis tshua hlub tus me tub ntsuag no kiag li. Ces twb nyob nyob los tom qab tsis ntev no ces tub ntsuag ces yeej tsis paub mus ua liaj ua teb li lauj. Tub ntsuag ces tsuas paub hais tias nqa nws tej ntxiab los yog nqa hneev tej ces mus tua nas tua noog coj los noj, noj nqaij noj nqaij xwb yeej tsis noj mov li. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus txiv ntxawm thiaj hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj niaj hnub mus laij li koj xwb, yog hais tias koj tsis xyeej thiab koj kam no ces los nrog kuv nyob, es kuv mam li hlub koj, es koj los nrog kuv nyob thiab ua nrog kuv ua liaj ua teb thiaj tau mov noj. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm tias, Ab txiv ntxawm, kuv yeej swm lub neej uas yog nyob tsis muaj mov noj li no lawm, es tsam pliag kuv los nrog koj nyob, nyob nyob mus tsis ntev, koj ho ntxub koj ho dhuav kuv, es thaum ntawd kuv tsis muaj mov noj kuv yuav cas nyob tau? Ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ab tub ntsuag, txhob hais li koj mas, txawm tias koj los nrog kuv nyob ces kuv yeej hlub koj. Lwm hnub koj loj koj yuav poj niam yuav sev los kuv mam li nta rau koj. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm no tias, Ab txiv ntxawm, yog li ntawd no koj hais ua luaj koj ces kuv mam li nrog koj nyob los mas. Ces tub ntsuag thiaj tau sau tub ntsuag daim pam thiab nqa daim lev xwb lauj, vim tub ntsuag lub neej ces yeej txom txom nyem tas zog tsis muaj dab tsi li, tsuas yog tshuav muaj daim pam thiab daim lev pua pw xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau nqa daim pam thiab daim lev coj los nrog tus txiv ntxawm no nyob lauj. Lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog tus txiv ntxawm tau hais tau tub ntsuag los nrog txiv ntxawm no nyob lauj, ces txiv ntxawm no mas thaum ntej no mas nws yeej hlub hlub tas zog thiab, tab sis nws tus poj niam ces yeej tsis tshua nyiam kiag yog coj ib tug me nyuam sab nraud los nrog nws nyob, vim tus txiv ntxawm no nkawd kuj muaj ob tug tub xwb. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd mas tub ntsuag yog tus hlob na, tus hlob tag nrho ntawm uas yog tus txiv ntxawm no ob tug tub. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog lawv ua liaj ua teb tej los tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd yeej hais kom tub ntsuag nrog nkawd mus thiab. Ces nkawd ob tug me nyuam ces nkawd yeej cia nyob hauv tsev xwb ces yeej tsis coj mus li. Ces tom tsis ntev tom qab no xwb ces tus txiv ntxawm nkawd mas tus txiv ntxawm mas yeej hlub tub ntsuag kawg nkaus li thiab, tab sis tus niam ntxawm ces yeej tsis tshua hlub li. Muaj qaib tej tua noj los tus niam ntxawm ces yeej tseg kiag ob sab ncej puab rau nws ob tug tub, ces txhoov tej niag pob txha ntawd rau hauv, ces tso tau tub ntsuag lawv noj xwb. Mas lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog tub ntsuag lawv noj hmo uas yog tus niam ntxawm no tua tau ib tug qaib lauj, ces lawv noj hmo ces yog ua cas tus niam ntxawm no tseem mus hais rau tub ntsuag tias, Ab tub ntsuag, koj noj mov ntau ntau tas zog li, tawm tuaj nram no kuv hais tsi koj. Tab sis lub sij hawm thiab caij nyoog no mas tus txiv ntxawm nws tseem pw hauv txaj na, nws yeej tsis hnov. Ces tus niam ntxawm thiaj li tau muab kiag txoj khaub hlab coj los, ces thiaj tau muab kiag rau hauv tub ntsuag tias, Ntsuag, khi koj lub plab tam sim no ne, peb yuav mus noj mov. Ces tus niam ntxawm thiaj li hais li ntawd rau tub ntsuag lauj. Ces tub ntsuag thiaj tau hais tias, Ab niam ntxawm, es ua cas khi no? Kav tsij khi ces khi xwb mas. Ces tub ntsuag thiaj tau muab txoj khaub hlab ntawd khi tag nrho tub ntsuag lub plab. Ces ua cas tus niam ntxawm ntawm los kiag hauv tsev thiaj tseem hu kiag lawv los noj mov lauj. Mas lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog tub ntsuag los nyob hauv tsev, ua zaum ua cas txoj hlua zawm zawv plab tas zog, ces noj yeej tsis tau mov li lauj, noj me me xwb ces nkaus tsau tsau tas zog lawm. Ces tub ntsuag noj ob peb diav xwb ces tub ntsuag tam sim tsau lauj. Ces tus txiv ntxawm thiaj tseem hais rau tub ntsuag tias, Ab tub ntsuag, ua cas koj noj mov me ua luaj li? Ces tub ntsuag quaj quaj tas zog, tub ntsuag tias, Ab txiv ntxawm, zoo nkaus noj me me xwb los nkaus tsau tsau plab lawm. Mas tus niam ntxawm mas ua qhov muag dub nciab rau tub ntsuag xwb. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog no, ces tub ntsuag thiaj li tawm plaws mus nraum zoov. Ces tus niam ntxawm ntawm lawv qab hlias mus muab txoj hlua ntawd daws kiag lauj. Daws tag nrho ces tub ntsuag mloog tub ntsuag lub plab ces tshaib tshaib tas zog lauj. Ces nyob li hnub no ces lawv noj tshais tag nrho li no xwb, ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ab ntsuag, peb twb noj mov tag noj tshais tag lawm thiab ces hnub no peb yuav mus them teb, them teb puag tom peb thaj teb puag tod. Ua li no wb ob tug me nyuam no los tseem me me thiab ces cia nws nyob nkawd hauv zos tsev, es peb peb leeg no peb mus xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm tias, Ab txiv ntxawm, zoo nkaus ob tug kwv no los yeej loj lawm thiab yog mus ua teb no yeej mus tau lawm, es coj peb sawv daws mus thiaj li lom zem. Ces tus txiv ntxawm tseem hais kiag rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, ob tug no tseem me, cia peb mus xwb, lwm hnub ob tug no loj li koj rau peb mam li coj mus. Ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd tseem hais li ntawd rau tub ntsuag lauj. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog lawv mus txog puag tom teb xwb, ces tub ntsuag tseem nroo nroo rau tus txiv ntxawm tias, Ab txiv ntxawm, ua cas nyuam qhuav tuaj txog teb xwb twb tshaib tshaib plab tas zog lawm. Ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ob ntsuag, ua cas tag kis no twb tias kom noj mov kom ntau me ntsis, ua cas nyuam qhuav tuaj txog teb xwb tam sim nroo tias tshaib plab lawm thiab, ua cas yuav mus tab kaum tag npaum li. Tseem hais li no rau tub ntsuag xwb, ho tus niam ntxawm ces hais kiag tias, Ab tsov tom ntsuag plab loj li koj, ua cas tag kis no twb rau mov tau ho tsis noj li, es tsam no xwb txawm sim nroo tias yuav noj mov thiab, ua cas plab yuav mus loj tag npaum li, tsis tau xoo noj mov na tsam no na, kav tsij mus kwv taws thiab mus kwv ntoo coj los ua pawg kom tag rau. Ces cem li ntawd rau tub ntsuag lauj. Ces tub ntsuag thiaj lam mus nrog tus txiv ntxawm no kwv ntoo, kwv tej niag cav ntoo loj loj hauv tej niag teb coj mus rau puag tom ntug teb lauj. Ces tus txiv ntxawm thiaj hais rau tub ntsuag tias, Ab ntsuag, tej tug loj loj ces koj kwv tsis tau ces wb mas ob leeg kwv na, ho cov me yog kwv tau ces koj kwv koj ua ntej. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm tseem hais li no rau tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj tau tias, Ua li ntawd txiv ntxawm. Ces tus niam ntxawm tseem los txiav kiag ib yav taws ntawd. Ub, yav taws no yog taws nyuam nyoob tas zog thiab nyam nyab tas zog li. Tseem hais kiag rau tub ntsuag tias, Ntsuag, kuv txiav tau lawm, los khwv yav no. Ces tub ntsuag los tsa kiag ob thib xwb tsa tsis laib lauj. Ces tus niam ntxawm no thiaj tseem hais kiag rau tub ntsuag tias, Ntsuag, yog hais tias tseem tsa tsis laib yav taws koj thiab kwv tsis laib yav taws koj thiab ces pliag ces tsis pub noj su li ntag na. Ces tub ntsuag quaj quaj tas zog tias, Ab niam ntxawm, yav taws no loj tag npaum li no kuv ua cas kwv tau thiab. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd, ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau niam ntxawm tias, Ab koj niam, ua cas yav taws koj loj tag npaum li koj, kawg kuv kiag kuv twb tsa tsis tau, koj tseem hais kom tus me tub ntsuag no mus ua tsi thiab? Ces niam ntxawm thiaj tau cem kiag rau tus txiv ntxawm no tias, Ab koj txiv, ua cas koj yuav tsis paub li? Noj tej niag plab mov loj tsis loj na, kwv tej niag taws no xwb kwv tsis tau thiab. Kwv tsis tau thiab ces ib pliag ces tsis pub mov noj ntag. Tuaj ua hauj lwm es tuaj ua li no xwb. ceb tas zog rau tus txiv ntxawm thiab tub ntsuag nkawd. Ces tub ntsuag thiaj tau tias, Ab txiv ntxawm, niam ntxawm cem li ces koj los nrog kuv kwv seb kwv puas tau. Ces tus txiv ntxawm thiaj tso plhuav tseg tod los nrog tub ntsuag kwv lauj. Ces thiaj kwv kiag coj mus pov tom ntug teb. Ces lub sij hawm thiaj caij nyoog ntawd, ces lawv kuj them them tes ib hnub ntawd yuav tav su thiab, ces lawv tseem los noj su. Ces ua cas tus niam ntxawm ntawd tseem ntim ib tug qaib tuaj ua su thiab. Ces tus niam ntxawm ntawd dua loo lub niag taub hau thiab ob sab ko taw tso kiag tub ntsuag, ho muab kiag sab hauv siab thiab ib sab hauv siab ib sab nce puab rau tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd. Ces lub sij hawm thiaj caij nyoog no, ces tus txiv ntxawm siab tsis kheev lauj thiaj tau hais kiag tias, Ob koj niam, ua cas koj muab li no rau tub ntsuag xwb? Ces lub sij hawm thiaj caij nyoog ntawd, ces tus niam ntxawm no thiaj tias, Ob, tsov tom ntsuag no ces phim noj li no xwb, li no xwb ces yeej yog zoo kawg li os. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tseem dua kiag sab ncej puab cev kiag rau tub ntsuag. Ces tus niam ntxawm tseem muab tes tib ntaus tus ncej puab poob nthav lauj, thiab hais kiag rau tus txiv ntxawm tias, Ob koj txiv, yog tias tsis noj koj, koj tsis noj no ces muab los ntxiv kuv na. Tus tom ntsuag no ces phim noj mus no xwb. Ces tub ntsuag quaj quaj ces tub ntsuag tseem hais rau tus txiv ntxawm tias, Ab txiv ntxawm, noj li no xwb los yeej zoo kawg lawm. Es niam ntxawm twb tseg qhov neb rau neb ces kav tsij noj, noj li no xwb yeej zoo kawg li lawm. Ces tub ntsuag tseem nrog tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd noj noj mov tag, tub ntsuag ces kev noj kev quaj lauj, hais tias yog ua li cas es tsis yog lawv yug es lawv niam muab tej niag ko taw thiab taub hau rau yus noj xwb, thiab tej niag kooj tis uas muaj muab pob txha xwb, es twb tsis muab yam uas yog qaij ntshis rau yus noj li thiab. Ho ua teb tej los lawv niam muab tej niag ntoo loj loj rau yus kwv, yog kwv tsis tau ces luag tej niam muab qhov ub qhov no coj los keb rau yus thiab. Ces tub ntsuag xav xav ces tub ntsuag quaj quaj tas zog lauj. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces hnub no ces lawv them them tes ib hnub kuj tsis tau tag thiab. Ces lawv rov qab los tsev, los nyob tau tom tsev no ob peb hnub lawv rov qab mus them. Ces lawv kuj them tsis ntev xwb ces kuj tag lawm thiab. Ces txog lub sij hawm yuav cog nplej lauj, ces tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd tseem hais rau tub ntsuag tias, Ab ntsuag, hnub no peb yuav mus cog nplej na, tab sis peb yuav tsum ev nplej kom ntau mus rau puag tom teb rau, es tag kis peb ces peb mam los hais ob peb tug zog thiab peb mam mus cog. Ces tub ntsuag lawv thiaj tau ev nplej hmo ntawd mus lauj, es mus txog puag tom teb. Ces tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm, tus niam ntxawm thiaj tawm hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, peb ev nplej tuaj tso ntawm teb no lawm ces koj vam tsij pw ntawm teb no zov ne. Cas ib pliag lub caij no yog lub caij uas cog nplej ces neeg tsis muaj nplej cog thiab ces neeg ho tuaj nyiag thiab ces tag kis peb tuaj txog ces yuav tsis tau nplej cog thiab. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tus niam ntxawm no hais tias, Ub, koj niam, ua cas koj yuav hais li koj? Es tus me tub no ib leeg xwb nws cas tau luag pw. Ces tus niam ntxawm thiaj nthe nqho rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ua cas thiaj tsis tau na, yog ib tug tub txiv neej yawg diam ntawd tsis tau luag pw thiab ces mus tsev yeej tsis noj hmo yeej tsis pub mov rau noj li ntag ho. Ces tub ntsuag thiaj tau quaj quaj tas zog, thiab nws thiaj tau thov kiag tus niam ntxawm tias, Ab niam ntxawm, kuv ib leeg xwb es pw tom teb no kuv twb tsis tau luag, es peb sawv daws mus tsev tag kis peb mam li tuaj cog. Ces thaum no ces tus niam ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, niag neeg zoo li koj xwb dab los los dab tsum ntshai os, tsov los pom los tsov yeej tsw ntxhiab mus koj tsov yeej tsis tom li os, kav tsij pw xwb na. Ces tub ntsuag quaj quaj tas zog lauj. Ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Me tub, koj niam ntxawm tsis pub koj mus tsev no ces koj ua siab loj thiab. Ntawm peb thaj teb no los yeej yog ua do do lawm yeej tsis muaj dab tsi thiab, es koj ua siab loj nyob, es koj niam ntxawm wb mus tsev tag kis wb mus hais ob peb tug neeg tuaj nrog wb cog thiab seb ho puas tag li cas. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog tus niam txiv ntxawm ntawd hais rau ntawd tus tub ntsuag tag nrho xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm tias, Ab txiv ntxawm, yog tias niam ntxawm ho tsis kam kuv mus no los kuv mam li ua ib siab pw, nyaj tsov los tsov los nyaj tsov yuav tsis tom, ho txawm tias muaj dab muaj tsov los tom kuv lawm los yog ib tug neeg tub ntsoj tub ntsuag li kuv xwb, tom los yeej tsis ua cas li os. Ces tub ntsuag tsis quaj quaj li ntawd rau tus txiv ntxawm lauj. Ces tus txiv ntxawm thiaj txawm hais rau tub ntsuag tias, Ab me tub, txhob hais li koj mas, kuv siab tsis kheev li, tab sis koj niam ntxawm ua heev dhau lawm ces kuv ua tsis tau li cas xwb. Ces lub sij hawm thiaj caij nyoog no, ces tus niam ntxawm tseem ntes nqho rau tus txiv tias, Ab koj txiv, seb puas mus tsev, tsis mus ces kuv mus ua ntej lawm ntag. Ces tus niam ntxawm ntawd tseem khiav los ua ntej lauj. Ces tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ab me tub, koj kav tsij nyob twj ywm na, tsis muaj dab tsi os, ua siab loj loj. Ces tus txiv ntxawm thiaj tau lawv kiag tus niam ntxawm qab los mus tsev lauj. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces tub ntsuag ib leeg nyob, xam rau qhov twg los ntiaj teb ntsiag mus to xwb, yeej tsis hnov ib tug kab ib tug ntsoom quaj qhov twg li. Ces tub ntsuag nyob nyob ib pliag zog yuav tsaus ntuj ces tub ntsuag rau rau taws, rau taws thiab kuj tau los ua mov noj. Ua mov noj tag nrho ces tub ntsuag tseem pw lauj. Mas nyob los rau hmo no ces tub ntsuag pw los kuj tsis muaj dab tsi los li thiab, tsuas yog tias txias txias siab tas zog es tub ntsuag tsis tshua tau luag pw xwb. Mas tub ntsuag pw, mas tub ntsuag yeej tsis tsaug zog kiag li lauj. Tsawg tus nas khiav thiab tsawg tus me kooj quaj los tub ntsuag yeej hnov tag nrho li thiab. Ces tub ntsuag twb pw ntawd twb yuav kaj ntug ces ua cas txawm muaj kiag ob tug Hmoob uas yog nws tuaj mus tua nas tua noog puag sab nraum, lub roob puag sab nraud loj loj nraud los lauj. Ces ntawd los txog ntua rau ntawm tub ntsuag ntawd, ces nws kuj los xauj xauj tub ntsuag lawv lub tsev thiab ub ua cas pom ob hnab nplej thiab. Ces lub sij hawm thiab caij nyoog ntawd ces ob tug tub no twb sib tham tias wb nyiag kiag lawv ob hnab nplej no xwb. Tab sis tub ntsuag nyob hauv tsev ces tub ntsuag thiaj tau hnoos hnoos hauv tsev tuaj. Ces ua rau ob yawg Hmoob no cia li xoom xaim los yog cia li ntshai tias muaj neeg nyob. Ces ob niag Hmoob no thiaj tau los ceev ceev nrooj dhau plaws ntawm tub ntsuag lawv lub tsev ntawd. Ces thaum nws los dhau plaws lawm ces tub ntsuag mam li tawm tuaj saib ua cas yog ob tug Hmoob uas yog muaj hnub nyoog laus tsawv thiab, ntshe tej zaum mus yos hav zoov los. Ces tub ntsuag thiaj tau rov qab sawv, ces tub ntsuag los thiab tub ntsuag thiaj tau los ua mov noj tej, ua mov noj tag nrho. Ces ua cas tib pliag zoj xwb, ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm lawv tseem tuaj txog ntua lauj. Ces tseem tuaj hais tus niam ntxawm tuaj txog ntua xwb, ces tus niam ntxawm ntawd sis nthe nqho rau tub ntsuag tias, Ntsuag, Ntsuag, ua cas twb noj tshais tag ntxov tag npaum li no es tsis txawj mus ua teb li, thiab tsis txawj mus txiav tej niag ntoo coj los yuav pais nkaug nplej li thiab. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus niam ntxawm tias, Ab niam ntxawm, es kuv twb tsis paub ua tej hmuv uas yog nkaug nplej ntawd li, es koj hais kom kuv mus ua no yuav paub ua li cas? Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, Ntsuag, ua cas noj mov thiaj li paub noj xwb os, cas yuav ua tej no yeej tsis paub li. Ceb li ntawd rau tub ntsuag. Ces tub ntsuag tus txiv ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, koj tsis paub ua ces koj kav tsij coj cov zog no, nej mus cog nplej ua ntej, es kuv mam li mus txiav ntoo coj los ua thiab kuv mam li nqa pas hmuv tuaj lawv qab. Ces lub sij hawm thiab caij nyoog ntawd ces tus txiv ntxawm no thiaj tau nqa rab txuas thiab mus txiav ntoo na. Ces tub ntsuag thiaj tau coj cov zog ntawd lawv kuj mus ua teb. Ces lub sij hawm thiab caij nyoog uas yog lawv cov zog no tuaj ces kuj muaj tuaj ob peb tug hluas nkauj zoo nkauj tuaj thiab. Ces lub sij hawm lawv tuaj ces lawv tseem tso ib tug ntxhais ntawd nws lub npe hu ua Paj Nyiag no. Ces Paj Nyiag kuj tseem puab rau tub ntsuag lauj. Ces Paj Nyiag kuj tseem noog rau tub ntsuag tias, Ab, leej nus, ua cas kuv pom koj es zoo nkaus koj lub neej txom txom nyem tas zog li thiab es tsis yog zoo nkaus nkawd cem cem koj tas zog li, koj tsis yog nkawd tus tub nkawd yug los? Ces tub ntsuag thiaj tau teb rau Paj Nyiag tias, Ab, leej muam, kuv es tsis yog, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag es kuv ua nrog nkawd nyob xwb. Ces thaum no ces Paj Nyiag thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ab, leej nus, txhob tu siab thiab os, vim tias peb ua neeg nyob ces peb yeej nqa tsis tau thiab peb yeej xaiv tsis tau thiab txoj sia es nqa los nyob kom ntev ntev ib yam li luag tej os. Ces Paj Nyiag tseem nrog tub ntsuag tham li no ib pliag zog, ces tub ntsuag thiaj tau noog rau Paj Nyiag tias, Ab, Paj Nyiag, os tus muam, koj lub npe hu cas thiab? Ua cas kuv twb nyob nyob pem zos thiab ua cas ho tsis pom koj li? Ces thaum ntawd ces Paj Nyiag thiaj tau teb rau tub ntsuag tias, Ab, leej nus, kuv lub npe hu ua Paj Nyiag no, twb yog kuv mus kawm ntawv es vas xaum vas thiv no es kuv niam kuv los txog es kuv niam thiaj tias kom kuv tuaj nrog nej ua teb xwb. Ces thaum no ces Paj Nyiag thiab tub ntsuag nkawd tseem sib sib tham ib pliag zog li ntawd lauj. Ces yog twb tav caij lub caij uas yog noj su lawm, ces tus niam ntxawm thiaj tau los ua su lauj, ua su siav tag nrho, ces lawv twb los noj su lauj. Ces tus niam ntxawm kuj tseem hais rau tub ntsuag hais tias, Ntsuag, yog tias koj los lawm no ces nqa lub kas dej ntawm koj mus nqa ob kas dej los peb thiaj tau noj su, puas tas muab ua zaub tag lawm, tsis tau dej lawm. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus niam ntxawm tias, Ab, niam ntxawm, cas koj twb ua zaub siav koj tsis mus nqa? Ces tus niam ntxawm tseem nthe nqho rau tub ntsuag tias, Ob, ntsuag, ua cas yuav muaj xav mag cem ua luaj li, luag tej txib lawm ces kav tsij mus me, ua cas tseem cam kuv thiab los? Cem li ntawd rau tub ntsuag lauj, ces tub ntsuag thiaj tau sawv thiab nqa lub kas dej ntawd pais nqa dej. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog tub ntsuag pais kiag xwb ces tus niam ntxawm twb rau mov tsuag rau cov zog ntawd sawv daws noj lauj. Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj tau hais rau cov zog tias, Ab, nej kav tsij noj tsuag tsuag na, noj tsuag ib pliag ntsuag los los ntsuag mam noj ntsuag. Ces tus niam ntxawm ntawd mas hnub ntawd ces tus niam ntxawm yeej tua ib tug qaib coj mus ua su thiab. Ces thaum lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas yog tub ntsuag los txog ces lawv twb noj mov tsau tag nrho. Ces los txog ntua xwb ces tus niam ntxawm thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, koj mus ntev ntev ces peb twb noj mov tag lawm, koj twb los txog koj ces los muab mov noj. Ces tub ntsuag los muab kiag ib pob mov thiab saib kiag pem laj kaub du lug xwb, pom ob sab ko taw qaib nyob rau hauv xwb. Ces tub ntsuag thiaj tias, Niam tij, niam ntxawm, yog li ntawd no es zaub nyob rau qhov twg? Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj teb kiag rau tub ntsuag tias, Zaub es xyuas pem laj kaub koj mas, saib tshuav dab tsi ces noj dab tsi lawm xwb os. Peb coob coob ces peb twb noj tag lawm, tseem qhov koj xwb. Ces tub ntsuag xauj ua cas yog kiag ob sab ko taw qaib xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau hais kiag tais mov ntse dej thiab lam noj ob tug ko taw qaib ntawd xwb. Mas muaj ib tug uas yog lawv tus niam hlob tab sis niam hlob sab nraud nyob rau ntawd thiaj tau hais rau tus niam ntxawm tias, Ab, niam ntxawm, ua cas tub ntsuag twb khwv khwv thiab cas koj pas tas koj tsis tseg qhov zaub rau tub ntsuag thiab es tsam no tub ntsuag noj sab ko taw qaib ntawd xwb puas tsau mas? Ces tus niam ntxawm thiaj tau teb ntua rau tus niam hlob ntawd tias, Ab, niam hlob, tub ntsuag ces yeej phim noj li no xwb os. Noj li no xwb yeej tsau kawg, tsau tsis tsau los kav liam. Hais li ntawd rau tus niam hlob ntawd lauj, ces tus niam hlob ntawd co co taub hau xwb. Ces tub ntsuag kev noj qe quaj, ces tub ntsuag noj noj tag, ces tub ntsuag nyuam qhuav los so kiag xwb mas tus niam ntxawm ntawd tam sim nthe nqho rau tub ntsuag tias, Ab, ntsuag, txhob maj los so thiab, es kom tsij mus pib teb ua ntej peb yuav tuaj thiab. Ces tub ntsuag tias, Ab, niam ntxawm, twb yog sab sab li, so me me thiab tshav kub kub li, so me peb mam li rov qab mus ua teb dua. Los cov zog los yeej hais li yam tub ntsuag hais thiab ces tus niam ntxawm tias, Ab, txhob so tub ntsuag, kom tsij mus ua ntej cas ib pliag peb cog tsis tas thiab ces hmo no koj rov qab laib pw dua na. Ces tub ntsuag ua cas tsis tau li cas thiab ces tub ntsuag thiaj rov qab sawv pais. Pais cog nplej ib pliag zoj twb ntev loo lawm ces lawv cov zog thiab tus niam ntxawm no lawv mam tuaj txog. Ces hnub ntawd ces lawv kuj los cog cog nplej ib hnub ces kuj cog tag nrho lawm thiab. Ces nyob los tsis ntev tom qab no xwb ces tub ntsuag tseem tuaj ib hnub ces tub ntsuag tseem tuaj mus saib teb lauj. Ces ua cas txawm muaj ib txhia liab loj loj tas zog los los ntawm tub ntsuag lawv thaj teb los dob nplej tej ntawd thiab. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau cov liab ntawd tias, Ab, ua cas nej yuav los muab peb tej nplej ua cuag li no li? Es yog tias nej paub lus thiab no ces nej ho khiav thiab txhob los ua no peb tsis tau mov noj. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces ua cas cov liab no mas nws yeej tsis mloog tub ntsuag hais lauj, ces tub ntsuag thiaj tau nqa loo ib txhia qws los yog ob tug pas coj mus caum cov liab no tau. Ces ua cas tub ntsuag mus txog pem ntug teb xwb ua cas tseem pom kiag tus me nyuam liab me me qaib tas zog, cov khiav tag nrho li. Ces tub ntsuag thiaj tau muab tus nyuam liab ntawd coj los khaws coj los tu lauj. Ces tub ntsuag tu tu li ob peb hlis tom qab xwb ces tus nyuam liab ntawd loj loj tas zog lauj. Mas lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd mas tus txiv ntxawm nkawd mas yeej tso tub ntsuag mus nyob tom thaj teb tod zov tas li cov niag liab ntawd xwb. Ces tub ntsuag mus nyob tom teb ces tub ntsuag mus tu tu tus liab ntawd loj ces nrog ua tub ntsuag tus phooj ywg lauj. Ces ua cas muaj ib hnub ces tus liab no thiaj tseem hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kuv saib koj lub neej txom txom nyem tas li li. Kuv niam kuv txiv nkawd yug tau ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj tas zog li. Ua li no koj twb pab cawm kuv puag thaum kuv tseem me tuaj txog niaj hnub no. Ua li ntawd no koj puas xav li cas uas kuv coj koj mus saib seb koj puas nyiam kuv tus muam? Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus tub liab no hais tias, Phooj ywg, ua li ntawd no koj tus muam nyob rau qhov twg thiab? Ces tus phooj ywg liab no thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Kuv tus muam nyob rau puag tim lub qab tsuas puag tid. Mas kuv tus muam no yog ib tug muam uas yog neeg xwb, nws tsis yog liab yam peb. Vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj ntxhais ces nkawd tau mus, muaj ib hnub ces nkawd kuj tau mus muab lawv cov nplej noj thiab, tab sis lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd mus txog ces lawv cov neeg tab tom ua teb, mus ua teb tag nrho lawm ces tseg tus me nyuam uas nyob rau hauv nws lub tsev xwb. Ces nws quaj quaj tas zog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau muab nqa coj los tu lawm. Es tsam no nws yeej tiav nkauj nyob puag tim peb lub tsev puag tid. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces tub ntsuag thiaj tau tias, Phooj ywg, yog li ntawd koj sim coj kuv mus saib seb kuv ho puas nyiam. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces tus phooj ywg liab no thiaj tau coj kiag tub ntsuag mus lauj. Ua cas thaum tub ntsuag mus txog ntua pom kiag xwb, ua cas yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog. Mas tub ntsuag pom kiag xwb tub ntsuag nyiam nyiam tas zog lauj. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus phooj ywg liab no tias, Phooj ywg, ua cas nej tus ntxhais no yuav zoo nkauj tag npaum li no? Ua li no nej puas kam rau kuv yuav thiab? Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog ntawd ces tus phooj ywg los yog tus tub liab no thiaj tau mus hais kiag rau nws niam nws txiv tias, Niam thiab txiv, uas yog tus phooj ywg no nws tau pab cawm kuv ib zaug lawm, es ua li no nws tias nws xav tuaj thov kuv tus muam no nws yuav, ua li ntawd no neb ho puas kam? Ces thaum ntej mas tus txiv liab thiab tus niam liab nkawd yeej tsis kam li na. Tab sis tus tub no hais hais ib pliag zog, ces tus niam liab thiab tus txiv liab nkawd thiaj li kam lauj. Ces tub ntsuag thiaj tau coj tus ntxhais no coj los yuav lauj. Mas tus ntxhais no nws zoo zoo nkauj tas zog. Ces tus liab no thiaj tau hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj lub neej txom txom nyem li ces kuv muab kuv tus ntxhais rau koj na, koj mus mas koj hlub hlub nws tas zog. Yog tias ib hnub twg neb ua liaj ua teb ho tias tsis tag li cas fab fab li cas no los hu ua wb ua niam ua txiv thiab dab laug peb mam li tuaj pab neb ua teb. Ces lub sij hawm thiaj caij nyoog ntawd ces tub ntsuag tseem coj los lauj. Ces tub ntsuag coj los txog ces tub ntsuag thiab tub ntsuag tus txiv ntxawm nkawd mas cem cem tub ntsuag lauj tias, Ab ntsuag, ua cas koj mus coj leej twg tus ntxhais los zoo nkauj tag npaum li koj thiab? Es ua li no koj tsis ntshai tias peb txom txom nyem li no twb tsis muaj nyiaj mus ua tshoob ua kos li, ua li no koj tseem coj los tus ntxhais no los thiab peb yuav ua li cas? Tus txiv ntxawm tseem hais li no, ho tus niam ntxawm ces yeej ua qhov muag dub nciab rau tub ntsuag xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, tus no ces kuv yeej them kuv nqi tshoob nqi kos tag nrho los lawm, es kuv coj los thib no ces kuv yuav coj mus ua nrog kuv nyob, thiab kuv yuav mus ua kuv lub neej lawm es kuv yuav tsis nrog neb nyob lawm. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm nkawd thiaj tias, Tub ntsuag, yog li ntawd no ces koj tseem tsis nrog wb nyob tiag tiag lawm ntag los? Ces tub ntsuag thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm ntawd tias, Txiv ntxawm, ua neb tsaug uas yog neb tseem muaj lub siab dawb siab zoo uas yog pub mov kuv noj thaum kuv me thiab tuaj txog thaum loj no. Es hnub no kuv muaj poj muaj sev lawm ces ntshe kuv yuav tsis nrog neb nyob lawm, es kuv yuav mus npaj kuv lub neej. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm thiaj tias, Me tub, tsis ua cas li os. Tej no ces yeej yog peb tej txiv neej lub luag hauj lwm xwb. Es yog tias koj ho tias koj npaj tau koj yuav mus no los tsis pom qab cheem rau koj na. Ces tus tub ntsuag no thiaj tau coj tus hluas nkauj ntawd, nws tus poj niam ntawd mus nrog rau pem ib lub zos tshiab. Ces tub ntsuag nkawd mus, ces tub ntsuag nkawd thiaj tseem mus nyob thiab mus ua tau lub vaj lub tsev zoo zoo tas zog lauj. Thiab nkawd khwv dab tsi los tau dab tsi lauj, mus ua liaj ua teb tej los teb yeej tsis fab li, thiab txog thaum fab los nkawd hu kiag nkawd niam nkawd txiv liab ces nkawd yeej los pab tub ntsuag nkawd dob tej nroj thiab ces tsheej niag pab liab xwb lauj. Ces dob tib pliag zoj xwb ces tej niag teb tej ces yeej tsis fab. Ho tais pob kws tej los tub ntsuag hu kiag xwb ces lawv los pab tub ntsuag. Ces tub ntsuag cia li ua neej muaj muaj nyiaj lawm xwb lauj. Uas yog tus txiv ntxawm no nyob nyob tsis ntev tom qab no tus txiv ntxawm mam hnov tub ntsuag lub moo hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj nyob rau lub zos pog sab tod lawm. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm nkawd thiaj tau sib sib ceg thiab hais rau tus niam ntxawm tias, Ob, koj niam twb yog tim koj xwb, koj tsis hlub me tub ntsuag es me tub ntsuag yuav poj niam los, me tub ntsuag thiaj tau mus ua neej muaj muaj lawm. Ntshe ib hnub twg me tub ntsuag tuaj txog mas ntshe me tub ntsuag yuav luag luag wb, thiab yog wb tsis muaj noj tsis muaj haus ntshe wb yuav tsis paub mus thov qhov twg lawm. Mus thov rau tub ntsuag los zoo nkaus yav tag los wb ua phem phem rau tub ntsuag thiab. Es ua li no ua rau wb txaj txaj muag li os. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog no ces nkawd sib sib tham tag li no xwb. Ces nkawd kuj tseem rau siab ntso ua nkawd lub neej thiab seb ho puas zoo yam tub ntsuag lub. Ces li nyob li ntawm tub ntsuag ces nws yeej rau siab ntso ua nws lub neej ces nws kuj tsheej ua ib tug neeg uas muaj muaj nyiaj thiab. Ces nkawd nyob nyob los tsis ntev tom qab no xwb ces nkawd kuj muaj me tub me nyuam thiab tej tub ki tej, ces nkawd lub neej thiaj tsis txom nyem lawm thiab. Ces zaj dab neeg no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias nyob nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.